an-ríméadach go bhfuil tú linn anseo inniu i gCarna. Ó, go raibh míle maith agat faoi é sin a rá. Agus ar ndóigh fear thú go bhfuil clú agus cáil ort anseo i gConamara agus i bhfad ó bhaile ach b'fhéidir go dtosódh muid ag caint nuair a bhí tú i do leaidín beag, an inseoidh tú dhúinn cén áit, cén áit a rugadh is a tóigeadh thú? Bhuel, inseod. Rugadh i mbaile mé, tá píosa soir an bealach seo, soir anois cúpla míle as seo, istigh i mbaile Chaladh an Mhuince. Agus bhí beagán ceol agus damhsa ann, ní hé an iomarca, ní hé an iomarca a bhí ann, ach sa mbealach a bhí sé an uair sin, ní, ní hé chuile dhuine a bhí in ann amhrán, bhuel bhí go leor acu in ann amhrán a rá ach ní hé chuile dhuine a bhí in ann an cairdín ná mórán ceoltóirí soir an bealach sin. Bhí go leor daoine isteach, muintir Inse as Fínis, bhí ceoltóirí agus damhsóirí ann agus thagaidís sin amach oícheantaí ceoil, oícheantaí bheadh gealach ar an aer. agus bheadh píosa craic acu agus dóigh teach ar bith. Is minic a chonaic mé sa teach ansin bhíodh time thoir nuair a bhí mé i mo leaidín óg, bheadh píosa ceoil agus damhsa go minic thoir sa teach a tógadh mé agus bhíodh m'athair, ceoltóir, bhí sé ina cheoltóir deas ar an melodeon ach Dhomsa, d'fhoghlaim mé písín ar an melodeon a bhí sa teach agus bheadh seanfheadóg caite thart ann agus bhí múinteoir scoil a bhíodh mo mhúineadh-sa, beannacht Dé lena hanam, Bríd Mháirtín Fheichín a thugadh muid uirthi agus cheapfainn go b'í an chéad bhean ariamh a cheannaigh feadóg dhom istigh sa scoil, feadóg Clarke, cuid de na feadógaí, feadóg maith a bhí iontu, ach ar an bhfeadóg sin is mó a d'fhoghlaim mise agus suas agat cheannaigh muid ceann ansin cheannaigh, ní cheannaigh mise ach cheannaigh mo mháthair é, bhí sí i nGaillimh agus cheannaigh sí ceann acu dhúinn ach tá 's agam gurb í beannacht Dé lena hanam Bríd Mháirtín Fheichín, tá iníon léi ag múineadh scoile thiar anseo, níl 's agam nach Máire atá uirthi, ach b'in í an chéad bhean a cheannaigh feadóg dhomsa a d'fhoghlaim mé cúpla port uirthi agus ansin chuaigh mé uaidh sin isteach, bhíodh mé clipeáil liom, dhéanainn corr-fhliúit amach as píopaí capaill le siosúr agus le tairne. Agus m'anam go ndeachaigh siad, bhí neart ceol acu Germany, Down J Bond a bhain na Germanaigh orthu, dream as German. Agus bhí mé, bhí mé happy go leor liom é. Ach taobh thiar dhó sin, taobh an damhsa ansin, bhíodh, bhíodh mé, bhí uncail a'm, beannacht Dé lena anam, Joey, bhí m'athair, Bhí m'athair in ann píosa dh'aimsir ach bhí m'uncail, bhí style dhó féin ag ag Joey, níl mé a rá anois go b'é mo style-sa a bhíodh aige ach bhí an-damhsóir a bhí ann, an-damhsóir. Agus d'fheicfinn ansin tá 's a't féin agus is minic a bhínn tá 's a't féin nós a bhíodh chuile ghasúr an uair sin, nach thiocfá ón scoil, Bhí obair le d'aghaidh, rud nach bhfuil inniu. Bheadh an t-asal srathaithe ansin agus péire cléibh, mapa agus srathair. Agus bhí obair le déanamh bheadh braon tae ólta agat agus ruainne de cháca. M'anam nach mbíodh feoil le chuile dhream ann nós atá anois. Chaithfeá a dhul amach ag iarraidh mahlach móna Mahlach a thabharfadh muid air le haghaidh an lae is bhainfí lá nó dhá lá as an mahlach sin is bhí tú cinnte go mbeadh tine mhaith thíos san oíche ag mar ní raibh do mhuintir ag iarraidh fuacht a fháil. Bhíodh an ghráin a'msa a dhul dhá dhéanamh ach m'anam go mbíodh sé leagtha amach ansin dhom go gcaithfinn é a dhéanamh. So thosaínn ar an damhsa is minic a bheinn amuigh ar chnocán agus. Dh'aimseoinn píosa 's chuirfinn leis sin 's chuirfinn thagadh teipeanna eile isteach i mo chloigeann agus thosaigh mé an damhsa amach as an mbealach sin. Is cén aois meas tú a bheifeá an t-am sin anois? Ara is dóigh go mbeinn suas le chúig bhliana, chúig bhliana. Chúig bhliana? Cúig nó sé de bhlianta. Bhíodh mo dheartháir in éineacht liom, beannacht Dé lena hanam, Hilda, sí is mó, sí a bheadh ag líonadh mún ag líonadh ach bhítí ann agus sin é an chaoi a thosaigh mise an damhsa agus bhíodh muid ag damhsa agus uaidh sin amach na thagadh nuair a chonaic m'athair ansin go raibh beagán stíl damhsa dá dtiocfadh éinne isteach ann, Shéamus. Nó a Shéamuisín, Shéamuisín, cuir anall air, déan píosa. Thabharfadh sé anuas an mileoidean é féin, chas sé píosa dhom. Agus lean sé sin ar aghaidh agus choinnigh mé orm agus ní, tá a shaol orm inniu anois buíochas le Dia, bhuel, tá go leor, tá mo chlann uilig ansin, nuair a bhí muid ag éirí aníos, tá said, nuair a bhí na gasúir ag éirí aníos, Dhéanadh corrphísín istigh sa teach agus thógadar sin suas agus nuair a chuadar ag an scoil dhéanadh na gasúir na scoile, bhídís agus tá corr dhamhsóir síos, tá neart damhsóirí anois ann. Níl aon áit ar fud an domhain anois nach bhfuil na capers céanna. Tá cé as a tháinig sé, uncaileacha agus ainteanna agus deartháireacha agus tá, ní fhaca mise iad sin. Ní fhaca. An mba as Caladh Mhaínse t'athair? Bhuel, tháinig, rugadh m'athair i gCaladh Mhaínse agus tháinig mo sheanmháthair Tháinig sí anuas ó na cnoic, anuas as Lios Uachtair. Tháinig mo mham, rugadh mo mháthair sa Trá Bháin agus bhí sí 8 mbliana nuair a chuaigh sí isteach go hÁrainn amach as an Trá Bháin. Agus ba Duanach bhí mo shean, mo sheanmháthair, Bríd Ní Dhuáin, bhí gaol le Máirtín Ó Duáin, le Pádhraic Ó Duáin 's le Colm Ó Duáin, na Duáin chéanna. Tádar scaipthe siar, siar chomh fada is gabhfas tú siar go bun an oileáin. Agus ansin phós mo sheanmháthair Duánach, phós sí Connolly. Cóil, Cóil, Cóil Connolly, Cóil, Colm Connolly. Thugaidís daoine eile ansin Colm an Pheircín air, Cóil Pheircín. 'S bhí ceathrar uncaileacha a'm, nó triúr, deabhal, Darach, Cóil agus Pádhraic. Agus nuair a d'athraigh siad isteach go hÁrainn, bhíodh potaí gliomach curtha acu amuigh sa Trá Bháin agus thagaidís all the way amach as Cill Éinne go dtí an Trá Bháin go dtarraingídís na potaí agus isteach arís le curach canbháis. Is céard a thug isteach go hÁrainn an chéad lá riamh iad? Bhuel, ní, níl mé in ann a rá, bhí, bhí, bhí tí Choilmín, tí Cholm Ó Duáin, tá an fear bocht ar a home anois, tá gaol gar agam leis. Agus bhí an dá theach, bhí Connolly, ba Duánach ansin, Bríd Ní Dhuáin agus Seáinín Ó Duáin, bhí an dá, bhí, bhí mo sheanmháthair ar leath, teach mór fada a bhí ann, bhíodar ar leath, bhfuil 's a'd, agus fé cén chaoi a bhí sé, Níl mé in ann é sin a fhreagairt ach tá tá an seanteach, tá tí Cholm, Cholm a' Pheircín, tá sé i gcónaí siar ó tí Sheáinín Ó Duáin, an áit a tógadh mo mháthair agus agus is dóigh go b'é chaoi a bhí an rud ná bheidís in Árainn má plé le iascach i gcónaí a bhíodar. Agus nach chuaigh sí Connolly ansin, fuair sé, fuaireadar teach i gCill Éinne agus chuadar isteach ann agus tóigeadh an chuid is mó, an chuid is mó ansin den chlann istigh in Árainn. Ach m'aint ar an Lochán Beag, ní dheachaigh sí isteach ar bean Tam, bean Bheartla Tam, trasna an Bhoitín Stil, an teach atá thuas ar an ard ansin. Ní dheachaigh sí riamh ann, phós sí Beartla Tam agus chuaigh an chuid eile acu isteach go hÁrainn. So chaithfeadh go raibh sí sin níos sine. Bhí sí ar an mbean sin a bhí ann, yeah. Ach tá, bhí sí, bhí sí sin pósta sula d'athraíodar isteach. Agus bhí family mór ann, chuadar uilig ina mbealach féin. Agus raibh ceol ag do mháthair nó raibh damhsa ag do mháthair? Ó Jesus, bhí. Bhí ceol aici agus bhí damhsa aici. Bhí sí in ann an mouth organ a chasadh agus bhí sí in ann corr úsáid polka a chasadh ar an gcairdín. Bhí m'uncail Darach ansin, bhí ceoltóir, ceoltóir maith a bhí in Darach. Deartháir le do mháthair? Deartháir mo, le, le mo mháthair. Agus damhsóir breá a bhí ann. Damhsóir breá a bhí ann. Ní fhaca mé Cóil ná Pádhraic ariamh. Ní fhaca mé iad, ní fhaca mé iad sin ag cur cosa thar a chéile ach chonaic mé Darach ag damhsa agus fondóir breá. Bhí, bhí, bhfuil 's a'd, bhí sé, bhí an rud ar a chinnliomsa ar chaon taobh, taobh athar 's máthar. Bhí sé sa mianach sa dá Bhí sé sa mianach. Bhí sé ar nós áit a bheadh D'fheicfeá fear ansin bheadh scil madaidh aige, goid má thugann madaí caorach. Tiocfadh sé ansin is breathódh sé ar na pups, tá sé in ann ceann a phiocadh amach as sin a bheas ina dhaor maith. Sin an chaoi atá an damhsa. Ní fhearsa ach breathú ar dhaoine ag damhsa inniu is tá 's a'd cé hé an damhsóir maith is an damhsóir dona. Agus cé mhéad agaibhse ansin a bhí sa gclann? Tá mo, tá mé ag ceapadh go raibh 13 dhuine againn ann. 13 dhuine, yeah. Agus as an 13 dhuine sin ansin, déarfaidh muid, raibh mórán acu sin a bhí in ann a dhul ag damhsa? Ó, Jesus, bhí, bhí, bheadh eolas a'd ar mo dheirfiúr Annie. Tá damhsa maith ag Annie. Damhsóir breá, rinne sí go leor Traveller mar gheall ar a cuid damhsa agus even go dtí an lá atá inniu ann. Ní, níl, níl sé, níl sé, níl sé seachtain ó shin a tháinig sí soir ag an teach agus dhaimsigh sí píosa agus chas, bhí Colm ann, chas sé píosa ceoil di agus dhaimsigh sí píosa agus Tá sí ag fáil níos óige, bail ó Dhia uirthi. Iontach, iontach é. Sea, sea. Ach, ach, nuair a thiocfas tú isteach ann, an rud atá ort sa nádúr, tiocfaidh sé amach. Feicim, bail ó Dhia orthu, na gasúir sin, na clann, Julie Mary, tá, bheadh eolas agat ar Julie. Damhsóir breá. Lisa, Margaret, Marie, tá pósta ag Lachlan, damhsóir breá eile. Chuile dhuine acu, is ceol, tá an ceol ag rith isteach is amach iontu. Agus nuair a bhí tusa anois, bhí tú ag caint ansin ní ba thúisce, go raibh tú i do leaidín beag amuigh ar ar an gcnocán agus tú ag damhsa. Sea, sea. Ní hé go raibh tú, ní raibh duine ar bith ag múineadh duit cén chaoi lena dhéanamh. Ní raibh, ní raibh. Ariamh. Agus ní fhaca mé, ní fhaca mé Éireannaigh ag déanamh mo chuid steipeanna. An cineál damhsa a bhí ann. Ní fhaca, ach tá mé ag feiceáil neart dhó anois le blianta anuas. Agus an, an, is dócha, tá, tá píosaí feicthe againn uilig dhuit ag damhsa agus na lámha ag imeacht san aer agus na corannaí sna guaillí agus é seo. Go díreach. Ach ní hin rud a chonaic tusa Á, ní hea, ní hea. Tháinig sé sin le nádúr. Is sin an chaoi a bhfuil an sean-nós. Oibreoidh an chois an colainn. Agus nuair a oibreos an chois an colainn, tá sé, tá do cholainn ag rith nós a bheadh uisce ag goil le fána, sruthán ná abhainn. Tá i gcónaí, tá movements ag imeacht istigh sna cosa, aníos, na lámha. Cuirfidh tú swing tagann sé leis an gceol agus go deimhin ná bheas ceoltóir breá ar nós Seánie Óg a bhí istigh anseo anois, ná bheas ceoltóir ar nós an fear sin, bail ó Dhia ort, caithfidh tú damhsa go maith leis. Mara, mara ndamhsóidh tú go maith leis an gceol, cuirfidh sé as don cheoltóir. 'S mara bhfuil an ceoltóir ina cheoltóir maith, ní dhamhsóidh tusa leath chomh maith. B'fhéidir go ndamhsóidh, ach ní dhamhsóidh tú chomh maith is bheadh tú d'iarraidh ar damhsa. Tá an ceol ag dul i dtian an damhsa agus tá an damhsa. Goil i dtí'n an cheoltóir. Tá an dá rud ag oibriú. Tá an dá rud ag oibriú. Tá an péire ag oibriú. Tá sé ag oibriú agus sin an chaoi, sin an, sin an sean-nós. Agus sin an chaoi a bhí sé riamh sa saol. Is minic a d'fheicfeá tá's agat féin anois, even Bail ó Dhia ar Phádraic Bradley, ná bhí Bradley, ná thaghadh Bradley ar an urlár, bhreathnaigh sé uaidh go bhfeicfeadh sé an raibh daoine ag breathnú air, mara mbeadh, sé a thúiní a d'iompaigh isteach leob. An gceapann tú go bhfuil sé sin sna damhsóirí, go bhfuil siad ag iarraidh go mbeadh daoine ag breathnú, bhfuil siad ag iarraidh go bhfeicfí iad. Bhuel, bail ó Dhia orthu sa mbealach a fheicimse anois iad, agus tá, níl aon chall mar sin a rá leatsa, ná duine ar bith a bhfuil sórt scil ar bith aige, ná tá duine acu feicthe iad, tá an domhan uilig feicthe iad. Cé as a tháinig na steipeanna níor dhúradar riamh, ach níl aon chall duit a dhéanamh ach breith ar chuid de na steipeanna a rinne mise, iarrfaidh muid 35, 40 years ó nach b'é tá siad ag 'spáint anois. Agus déarfaidh muid anois nuair a bhí tusa ag goil ag fás aníos, Sea. bhí tú damhsa, bhíodh daoine ag tíocht ag an teach, Yeah. bheadh t'athair nó b'fhéidir do mháthair ag rá gabh amach dtí an Siúr, damhsa. siúráilte, yeah. Meas tú cén chaoi ansin gur thosaigh sé go raibh daoine ag cur níos mó suim sa rud a bhí tú a dhéanamh? Cén chaoi gur, mar, mar a dúirt mé ag an tús, Is dóigh, is dóigh, is dóigh go ndeacha, go ndeacha sé i bhfeidhm ar go leor, leor daoine an, an torann a bhímse in ann oibriú. Is tá mo chlann ar an mbealach céanna. Tá chuile cheoltóir anois, chuile dhamhsóir anois, tá, tá an diddler céanna acu uilig, bhfuil 's a'd. Ach is é an bealach a bhreathnaíonns mise isteach ann, cé as a tháinig an diddler sin? Ó thús deireadh go tosach. Thosaigh mise agus dhaimhsigh mé, dhaimhsigh mé istigh i bpubannaí, dhaimhsigh mé thuas ar bhoird, dhaimhsigh mé thuas ar, bhí mé ag caint le fear cheana, bhí, d'fhan mé sa teach in éineacht leis amuigh i Amsterdam. Bhí sé, bhí sé forty years d'iarraidh fáil in touch liom, tseachtain seo caite. Bhí mé féin agus Patrick, bhí, cur suas, bhí sé ag cur Patrick suas fence, bhí mise amuigh thíos sa gcarr, amach ar aghaidh Tí Leavy. Agus chéad rud eile, chuaigh an carr seo isteach Tí Leavy. Agus chéad rud eile, d'fhiafraigh sé go Leavy, fé bith cé leis a bhí sé ag caint, go raibh mise ach ní raibh sé ceaptha go brách gur thimpeall an áit a bhí sé, bhí sé ag fanacht thuas san Aird Mhóir i dteach ann agus chéad rud eile chuaigh sé isteach d'iarr sé Tí Leavy an raibh fhios ag duine ar bith Séamus Devaney nó Séamuisín Devaney nó bhí cé thabharfas tú air agus Mar seo a rinne an cailín a bhí ag obair. Ní raibh mé, ní raibh mé in ann teacht trasna an bhóthair. Tá sé sa gcarr ansin. Agus Christ almighty, chonaic mé féin, bhí Patrick ina sheasamh suas agus casúr ina láimh aige. Chonaic mé féin mo dhuine teacht aníos trasna. Shiúil sé ag Patrick. Are you Seamus Devaney? Deir sé le Patrick. No. Is he round here? He's in the car there, deir Patrick leis. Ná leis. Ní raibh Sam so was it down cé. Ach deir sé, Ó, deir sé, is cuimhneach liom thú, deir sé. D'fhan tú sa teach amuigh, deir sé. Cén áit a deirimse? In Amsterdam, a deir sé. Thall, a deir sé. Bhí d'fhan tú sa teach, a deir sé. B'in an áit a deirimse, tá's agat féin, a chuid eile. Sin an áit céanna, a deir sé. Forty years, a deir sé. Ceathracha bliain dá mbeadh d'iarraidh fáil in touch leat. Agus ní cheap mé go brách go mbíonn tú anseo inniu. Agus b'as. Nach maith an píosa anois ó d'fhan isteach in éineacht leis amuigh in Amsterdam. Is bhí sé dhá scór bliain cé le bheith agat ar phós tú? Forty, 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 nach b'in a dúirt sé, Patrick? Yeah. Yeah. Right, Dad. So. Nach maith an ceann é? Maith an ceann é. Ní déarfá tada, ní déarfá tada ach, ach ní chuimhin mise. Dúirt mé gur an, bhí sé ag casadh sórt ceol nó rud éigin de ach. Chaith sé go, hé brí céard, hé brí céard a dúirt tú leis nó hé brí céard a dúirt tú gur fhan sé leis. Nach b'in atá mé a rá, go dúirt sé nach bhfuil fhios cé léachtaí áit a bhí sé. Is dóigh, mar ní raibh rud ar bith nós, ní raibh mise ag goil a rá cé más mé ná tasaí. Is dóigh, hé brí céard ach an damhsa is rud a bhí tú a dhéanamh, b'in nach bhfaca seisean a leithéidí cheana. Ní fhaca, ó ní fhaca, sin siúráilte, ní fhaca, ní fhaca. Ach. Agus ceantar, deir muid, Iorras Aithneach anseo agus chomh fada le Ros Muc is mar sin, bhíodh go leor damhsóirí fadó ann, nach mbíodh? Deir muid, nuair a bhí tusa ag éirí aníos, cé cé hiad cuid de na damhsóirí eile a bhíodh thart? Dúirt tú Bradley ansin ní ba thúisce, raibh aon duine eile? Bradley, ó Jesus, bhí, bhí. Bhíodh, bhí, bhí, ní fhaca, bhí, bhí, bhí Tomás Cheaite, Tomás Walsh, damhsóir breá a bhí in Tomás, fear álainn, Dia grásta ar a anam. Bhí, bhí seisean, ara bhí, bhí, bhí gus, gus bheadh, bheadh, bhí fear eile soir, Patrick, Patrick Pháraic Liam, Patrick Burke, bhí sé féin ag damhsa agus bhí uncail anois na cén t-ainm múinteoir scoile clann Dearbheag. Ó na Flaithearta. Na Flaithearta, Paddy Pháraic Mhaidhc, bhí damhsa aige sin agus ní fhaca, deir sé go mba an-damhsóir bhí bhí seanathair athair na leaids, na Flaithearta sin anois, ach ní fhaca mise an fear riamh, beannacht Dé lena anam. Ach bhíodh, bhíodh cúpla tusa féin. Bhíodh Cóilín Sheáin Gharbh. Cóilín Sheáinín Choilmín. Bhí Cóilín, ansiúd, bhuailfeadh Cóilín dá bhus faoi chéile, créatúr agus Am go feighlí mór a bhí ann, dhéanadh sé corrphíosa breá damhsa. Bheadh sé sa chuile áit anuas. Bheadh. Agus meas tú ansin, bhí tú ag caint ansin go raibh tú in Amsterdam ach tá's a'm go bhfuil an domhan siúlta a'd agus feicthe a'd. Cé cé é an chéad áit nó cé chaoi ar thosaigh sé sin uilig gur thosaigh tú ag taisteal? Bhuel, bhí mé i scoraíocht faoi, bhí crowd ag scoraíocht is bhí go leor leor úsáid muintir Chárna duine ar bith a bhí in ann tada a dhéanamh bhí sé ann. Agus bhí muid iarrtha síos go cén áit i gContae an Chláir ar chor ar bith. Bhí muid thíos i gContae an Chláir agus bhí mise dreasáilte amach mar gharda, bhfuil 's a'd, agus uniform orm agus chuile shórt. Agus chéad rud eile, bhí mé istigh agus nár cheap muintir na háite thíos, bhfuil 's a'd, gur duine ceart a bhí ionam, mar ní raibh aon uniform orm ná tada. Agus théis an bhfuil 's a'd chuaigh muid sa bpub 's nó go deimhin ní ní raibh mise ag goil thairis ach ná duine ar bith eile, bhí muid ag caitheamh siar pórtair is chraic ag chuile dhuine a bhí istigh ann, fíorchraic agus bhí mise crowd, crowd lads cruinnithe orm. an chraic ann ach ní raibh 'fhios ag aon duine céard a bhí ag tíocht ina dhiaidh. Chuaigh mise amach ansin is d'athraigh mé isteach nuair a bhí sé in aice leis an am, uniform an Gharda. D'athraigh mé isteach sa uniform agus tháinig mé isteach i, bhuel bhíodar ag breith ag goil thar counter, goil amach thar counter, amach isteach, doirse amach, doirse, bhíodar scanraithe ag ceapadh mise agus leabhairín a'm agus, agus nuair a pórtar ólta a'm nach raibh mé in ann an leabhairín a chrochadh agus mé agus peann. Shiúil mé ag an bhfear seo Your name, t'ainm, dúirt mise, tá tú goite, tá tú istigh anseo. Ó, agus chuaigh sé ag déanamh leithscéalachaí liomsa, ach nár bhain mé dhíom an chulaith. Ní chreidfidís go brách é. Ach sin é an chaoi a thosaigh mé. Múinteoir scoile ansin a bhí as a chionn, Michael O'Neill amuigh as Rinn Mhaoile. Agus sin é an chéad áit a piocadh suas mise ansin le, bhí dream ó Chomhaltas ann agus piocadh suas an Labhrás Ó Murchú, phioc sé suas mé agus thosaigh sé as sin amach. Is cén aois a bhí tú an t-am sin ansin nuair a bhí tú, nuair a chuaigh tú ag déanamh na scoraíochta sin? Bhuel is dóigh go mbeadh mé suas le os cionn 22, 23 years. Agus bhí dream Chomhaltais ag breathnú ort Sea, spottáil siad thú. tháinig siad agus Labhrás Ó Murchú agus chéad rud eile tháinig, tháinig an leitir, mbeadh mé sásta a dhul ar tour leo agus Dá mbeadh 's a'm an oiread an uair sin is atá 's a'm anois, ní dhéanfainn mórán tour leo. Mar sin é. Ah bhuel, tá 's a'd, ar bhí sé, chonaic mé an chuid is mó den domhan. Níl mé a rá go bhí saibhir go mór ach bhí sé alright, a mhac, bhíodar, uair 's bhí sé, tá, chonaic mé go leor, thraveláil mé go leor agus, agus, Fuair muid, bhí rudaí sách dona an uair sin, tá 's a'd féin. Is iondúil go, ar bhus a traveláil ar na busanna agus go minic bheadh ocras orainn nuair a bhíodh muid ag traveláil amach sna cnoic amach, amach faoi na cnoic, tá 's a'd féin. Bhí muid píosa damanta uair, uair amháin Bhí muid just ag iarraidh caife nó tada le feiceáil ann. Ach tháinig muid trasna ar chuma ar bith ar cable car cuimhním mé go maith lá sách garbh a bhí ann. Cá raibh sibh an t-am sin? In aice, amuigh in aice le Italy, Italy, ó cén t-ainm bhí in aice le na hAlps. Trasna na hAilp bhí cable car le dúirt ón mbóthar mór isteach go dtí an áit a bhí an restaurant ach bhí muid chomh fada ar an mbóthar idir mná agus fir go n-íosfadh muid rud ar bith ach nach raibh muid isteach ní aon first class meal a bhí caite Leagadh píosa gasal a'msa. Bhí cnáimh, bhí cnáimh, bhí an cnáimh, bhí, bhí, bhí ina ghlúine. Bhí tray, bhí an tray, chaithfeá súil de cheapfá Jesus Christ. Bhí an tray chomh leathan le, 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 is go mbeifeá in ann driveáil thimpeall air. Agus céard rud eile mhac, céard a bhí isteach ann ach cnámh an mhac. Feoil breá, bhí sí breá blasta ach go raibh sí dubh. Nó feoil capall déarfainn a bhí ann, dubh. Bhí sí, ó, bhí sí ní mhar a chéile í féin anois ná feoil caol, ach bhí sé breá blasta. D'fhéadfá a rá nuair a bhí muid ag goil leis an gcable car a chuma ar tíocht back, ní raibh an ocras orainn. Ach siúr, ba é an swing a bhí sa cable car an t-am sin. Sin é is mó a bhí faighte a'msa roimhe, ar mo bhealach amach as. Ach, ach. Is cé hiad na ceoltóirí nó raibh daoine, raibh mórán agaibh ann an t-am sin ag imeacht? Ó Jesus, bhí slua mór ann. Tá mé ag ceapadh, níl 's a'm ab é PJ anois a bhí in éineacht liom nó, nó Marcus. Bhí duine de na Hornans in éineacht liom agus bhí, ara bhí go leor ceoltóirí, bhí Joe Burke ann agus agus bhí fear eile Sergeant Jimmy McGreevy, bhí chuala tú caint air, thuas as Ros Comáin. Nóra de Buitléar, Sam McQueens agus na fondúirí sin, bhíodar sin uilig ann. Ach, ach. Breá an time a bhí agaibh ag imeacht. Ha. Nach breá an time a bhí agaibh ag imeacht. Bhí, bhí time maith ann, siúráilte cinnte, ach go ndéanfaidh mé rud amháin dhuit, ara bhí go leor hassle ann freisin. An raibh? Bhí. Rehearsal as Conamara suas. Mar gheall ort, ní raibh, ní raibh rehearsal ar bith ag teastáil uaimse ach caithfidh tú bheith ann. Agus. Nuair a bhí muid, nuair a bhí muid in áiteacha ansin, in áiteacha ansin, b'fhéidir nach b'é an rud a bhíodh rehearsal sean chor ar bith a dhéanfadh muid agus d'iompaigh sé amach i bhfad níos fearr. Bhfuil fhios agat nuair a bhíodh tusa damhsa Nó bhfuil fhios agat i gcaitheamh do shaoil uilig agus b'fhéidir go minic go mbeifeá ag damhsa leis an bport céanna, deir muid. Yeah. Ach ab é an bealach céanna a bheifeá ag damhsa chuile uair nó an mbraithfeadh sé ar an lá? Bhuel, sé, sé, sé an bealach tá sean-nós, damhsa ar an sean-nós. Agus dídeocht aimsir, bhfuil fhios agat, D'aimseoidh tú. Is iondúil go go bhfuil páirt i do chloigeann a choinneos na steipeanna céanna. Ach go minic gabhfaidh tú amach ag damhsa agus ní hé an páirt céanna a dhéanas tú chuile phointe a ghabhfas tú amach. Tuigeann tú céard tá mé a rá? Gabhfaidh tú amach agus le má tá an ceol a'dsa cuirfidh tú either steip nua isteach ann nó déanfaidh tú rud mar sin é an sean-nós. Tuigeann tú agus níl aon ghnó ag chuala mé daoine ag caint faoin sean-nós. Caithfidh, caithfidh, caithfidh tú an páirt sin a oibriú leis an gceol. go dtiocfaidh sé sin isteach i do cholainn agus. Beidh méid áirid rudaí a'd. Go díreach le le hí a thabhairt amach as trioblóid. Sin siúráil le hí a thabhairt trioblóid agus tá sam tá sam Bail ó Dhia orthu, ní fhéadfaidh muid a rá ach tá go leor daoine anois amuigh agus ní bheadh ar dhuine anois ach breathnú ar an tOireachtas. Bhí t-am ann nuair a thosaigh mise ag dul ar dtús ag an Oireachtas. Ghnóthaigh mé an Oireachtas, sé Paddy Bán Ó Broin. Bhí moltóireacht. Níl mé in ann a rá leat ar an gCeathrú Rua a bhí sé ná fé ach ghnóthaigh mé an tOireachtas, ghnóthaigh mé an meideal óir, bhí sí supposed ag Dia dá scoil Sínis ach meideal óir, meideal deas a bhí ann agus bhí tairme, bhí sí sin sa teach agus ghnóthaigh mé arís thuas i mBleá Cliath. Ní raibh airgead ar bith as. Níl fhios a'msa, chúig phunt nó 10 bpunt. Agus ghnóthaigh mé i mBleá Cliath agus ghnóthaigh mé faoi dhó i mBleá Cliath. Chuaigh mé féin agus Séamus, Séamus Meehan, fliúiteadóir. Sé chomh cé bhí moltóireacht chor ar bith ah Jesus tá sé chomh fada anois ní mheabhraím ach bhí mé féin agus Séamus Meehan sé a bhí ag casadh an cheoil liom agus bhfuil fhios agat céard a rinne sé nár líon sé mo chuid bróga le uisce. D'athraigh mé amach as na sandals chuir bhí cineál tusa sandals éadrom ar dhuine agus d'athraigh agus céard nach chuaigh mé amach ag damhsa chuir mé mo chomh clabhta uisce suas mar sin. Á mholadh Dia sin agus cheap an bhean go mbeadh muid ag déanamh macraí go sean-nós go mbeadh agus ní bhfaca mé ní fhaca mé ní chuir mé isteach ar an chomórtas ní ba mhó as is fiú cur isteach anois air. Tá sé ina rud mór millteach Ó, anois. Ach dúirt, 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 dúirt mé, dúirt mé uair éicint le Máirtín Tom Sheáinín, breith a deir mise. Feicfidh tú a Mháirtín, deir mise, go mbuailfidh an sean-nós damhsa, damhsa, deir mise, go mbuailfidh sé amach an, an fondúireacht. Agus bhuail sé amach é. Agus is mó atá ag dul, is mó atá ag dul leis an damhsa anois i bhfad ná atá ag dul le, le, leis an sean-nós, leis na hamhráin. Ach á ní thiocfaidh lá go brách a deir Máire Máirt, tiocfaidh a deir mise. Is b'fhíor dhom go dtáinig. Ach. Tú ag caint ansin ar na bróga. Mbíodh bróga speisialta a'd le dhul ag damhsa? Ar an diabhal speisialta, péire slipéirí leathair a bhíodh orm agus bhíodh chuile dhuine Crochta chois go bhfeicfidh mé cé as tá an torann ag tíocht. Nós crú a bheith á chur ar asal nó ar chapall. Bhí, bhí, bheadh, ó tosaigh Dia ag mo, go minic bhí, bhínn réitithe le dhul ag traibhreáil anois in áit eicínt agus b'fhéidir nuair a bhreathnaínn isteach go raibh, go mbeadh péire de na scriúnnaí tite amach as an bpláta. Agus bheadh sé ding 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 ding. Chaithfinn a dhul ag tóraíocht píosa de rud eicínt, b'fhéidir go minic bosca, bhfuil na seanbhoscaí móra tae a bhíodh, bhíodh fadó ann, bhíodh lata aníos lena dtaobh. M'anam go cuid de na scriúnnaí a bhí istigh ansin go minic go raibh mé isteach sna bróga go maith a d'oibrigh sé. Bíonn siad ag tabhairt airgead mór anois ar bhróga, Ó, bhróga bhí. Diabhal airgead bhí, diabhal samsa sco, ní raibh mé, diabhal samsa deich bpunt nó agus thraibhléileadar an domhan. Agus m'anam nár ligeadar síos mé in aon áit faoin domhan ach uair amháin in New York. Céard a tharla duit in New York? Bhí, bhí. Bhí mé, cheap mé go raibh, go rabhadar, nach rabhadar ag déanamh ndóthain torann ar bhealach eicínt. Agus chuaigh mé, bhí mé ag fanacht in éineacht le mo dheirfiúr, beannacht Dé lena hanam, Mary. Ach Dúirt mé le Jamesie agus bhí, dúirt mé le Jamesie, bhfeiceann tú, a deir mise, caithfidh mé, a deir mise, bhfuil an áit ceart, a deir mise, chuir plátaí suas ar mo chuid bróga. Ó, deir sé, uncle, deir sé, tá síos an bóthar anseo, deir sé. Suas, deir sé, tabharfaidh mé síos ann. Thug. Dúirt an mo dhuine taoiseach bhí cap mór millteach leagtha suas ar an gcuntar aige agus scrú agus más tairní a bhí tú iarraidh ann nó nó scrúnnaí ach scrúnnaí cheap mé ba éasca ach chuir sé na scrúnnaí ann agus chuir sé líon sé barr mo bhróige uilig le plátaí. Bhfeiceann mise ag goil amach ach bhfeiceann meáchan a bhí iontu agus samhlaigh duit ach nuair bhí an chraic déanta chéad rud eile bhí mé bhí mé an-happy as torann bróige is chuile shórt go ndeachaigh mé isteach ar an urlár san áit a bhí muid le an seó a bhí san oíche agus chéad rud eile shiúil mé suas go dtí an stáitse piú nós a bheith ag sciorradh leicéide Ní fheicfeá lacha, lacha, bheadh uisce leath coill, leath chomh fada chomh maith. Siar ar chúl mo chinn ó dheabhail, ní raibh mé in ann san nuair a chuaigh mé ar an urlár adhmaid. Bhí an iomarca acu ann agus sciorradh mé is cuireadh in aer mé. Ní raibh aithne a ghoil back arís go bhain sé péire nó trí cinn as chaon chois amach. Bhíodar togha ansin, buíochas le Dia. Agus d'aimsigh mé thar barr an oíche sin i New York, an Airmheán thall ag Dia atá fhios. Ach, ach. Cad iad na, na háitreachaí eile anois a déarfaidh muid, bhfuil fhios agat, cuimhniú siar ar na, na haistearachaí seo atá déanta agat Oh yeah. ar fud, ar fud an domhain. Cad iad na háitreachaí eile anois, bhfuil fhios agat, a sheasann Oh amach? Jesus, bhí, bhí mé i mbailte go, Bhí mé, bhí mé, bhí mé Germany, bhí mé Sweden, bhí mé Chicago, bhí mé Boston, bhí mé Canada, Vancouver, Ottawa, Toronto, bhí mé, bhí mé, ó jeez dá mbeadh mé fan amach arís, Connecticut, Bheinn bheinn ag caint ar feadh seachtain ach ní níor thóg. Bím ag éisteacht anois ar an raidió an áit a bhí an trioblóid, guím tú an áit an Hague, an áit a bhí an trioblóid ann. Tháinig na Sasanaigh agus chaitheadar anuas an stáitse. Bhí bhí muid ann an t-am sin. Chaitheadar anuas an stáitse marú go leor daoine ag footballers agus ag soccer. Is bhí sibh ann an t-am sin? Bhí, bhuel, scaitheamh, cúpla lá roimhe, mar fuair muid úsáid ná bheadh muid ag dul amach, ní, bheifeá happy an uair sin dá mbeadh Gaeilge agat. Dá gcloisfí labhairt Béarla an t-am sin thuas, cheapfaidís gur Sasanach a bhí ionat agus Is yeah tabhair an bháire. Yeah. Ach ara bhí mé chun muid isteach ansin go Vancouver, Chicago, Chicago, New York, ag Dia atá Is nuair a bhítheá imithe, mbeifeá i bhfad imithe ón mbaile nuair a bhítheá imithe? Bhuel, is dóigh go mbeadh amantaí 3 seachtainí, b'fhéidir mí, ar tour, tour na hÉireann anois agus tour Shasana, coicís, coicís, bheadh, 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 bhfuil 's a'd, bheadh mar bheifeá ag cuimhniú i gcónaí cé bhí do dhiaidh agus Ní mé a rá nach mbeadh ag breitheamh ar corr-bhlaint freisin. Ní raibh sé éasca ná bheith tour eile sin agus bean agus gasúr sa mbaile agus tú ag iarraidh, bhfuil 's a'd. Bhí fear ag saothrú cúpla punt. Ach ní bheifeá saibhir dá bharr. Ach is mó atádar, is mó, is mó, níl mé ag rá anois nach rabhadar alright, bhí sé ag dependáil. Bhí sé dependent cé thú féin, cé mar chuaigh tú síos. Chuir mise Comhaltas aníos go maith, chuir mé aníos go maith ar ar an bpláta iad. Má tá 's agat féin, thug, thug, áit ar bith a raibh mé riamh, tugadh, fuair mé fíor, Fuair mé moladh agus tá 's agam an dream ansin a bhíodh ag damhsa ann. Ó bhí an ghráin dearg acu legs in the air, iad na lámha síos. Mar go bhí muid i Canada agus Tá sa French Canadians. Jesus Christ agus tá sin iad féin na ndainséirí. Bhuel cheapadar an cineál gift a bhí ionam nár chonaic siad mise déanamh mo chuid féin. Ach cuimhním mé go deo ara bhíodar ag caitheamh Thunder in Dallas nár shíl mise go raibh mé saibhir. Bhíodar ag caitheamh Thunder in Dallas nár cheap nár cheap an chuid na legs in the air go raibh sé ag goil dhóibh féin, go raibh cuid ag goil dhóibh féin. Níor thug mise le fios dhom, mar ní hiad a fuair é. Jeez, théis all the van is a bhaile, dúirt leaid Michael Ryan, he kept all the money for himself. Jesus, nach, nach, nach dhomsa a thugadar é agus, ach. Anois faoi, tá 's a'm go, go raibh tú, raibh tú rá gur gur chas tú le Michael Flatley in áit eicínt. Chas, chas. Ní, ní, tá mé ag ceapadh go Chicago. Agus. Tá, tá, tá cáil anois ar Michael Flatley. Nach bhfuil sé. Ach nuair a chas tusa leis? Bhuel, an t-am, an t-am ansin, sin é tá mé a rá leat, nuair a bhí an crash a'msa, bhí, bhí mise goil amach ná pé bith cén áit a bhí muid supposáilte a ghoil. Agus bhí Michael Flatley, bhí an t-am sin sé dhaimseach Michael Flatley na legs in the air, tá 's agat féin na lámha síos, ní mé a rá nach daimseoir tap dancer ach théis sin bhfaca tú an flag. Bhfaca tú an shirt a bhí sé. Sin é sórt shirt léine díreach a bhí ormsa na túrannaí. Glittery, glittery is bhfaca, bhí sí in ann swingáil freisin an uair sin. Ach ceann de na léinteachaí sin a bhí ormsa. Agus amach as sin cheap sé úsáid agus cuimhin liom go raibh mé iarrtha suas go Bleá Cliath aige. Na gasúir tháinig sé abhaile, bhí mé iarrtha go Bleá Cliath ag Michael Flatley agus nós chuile shórt bia nach raibh mé chomh raiceáilte is ní raibh mé in ann labhair sé as Bleá Cliath liomsa ar an bhfón. Ní duine de na gasúir istigh sa leaba a bhí mise le bloody slaghdán. Agus labhair sé ar an bhfón, fón bhfuil 's a'd. Ní raibh mé in ann a bheith suas ann. Ní sam, bhí an Late Late, Late Late Show a bhí sé nó rud eicínt. Ach rinne mé, bhí mé ar an Late Late Show. Bhí. Is é an t-ainm a thug Gabe Byrne, is é an t-ainm a thug Travolta of Connemara. Bhí difear mór idir mo chuid damhsa is damhsa bhíodh Travolta ina. Ach sin é, sin é a thug sé ar, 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 agus, agus Mike Murphy freisin, níos, ag tú, na, bhí, rud ar bith a bhí ag imeacht, bhí, bhí mé brúite isteach ann. Bhí, agus, agus. Is nach iontach Ní raibh tusa ach ag déanamh rud rud a bhí i do i do nádúr féin Mo nádúr, yeah, yeah. Bhí chuile dhuine ag breathnú ar Sea. an rud a bhí tusa a dhéanamh agus ag iarraidh bheith ag aithris air. Déanamh aithris, yeah. Bhuel bhí deis maith acu sin ann mar bhí an bhí an bhí an na téipeanna ann rud nach raibh bhfuil 's a'd. Agus bhí rud eile ansin ann, an chlann a thóg mise. Bhí sé, bhí, choinnigh siad amach den teaghlach é agus chuadar féin agus theighdís siar mar agus bhídís dhá dhaimhsiú damhsa sean-nós thiar sna scoltachaí agus chuile shórt agus lean sé sin ar aghaidh. Is tá do chlann féin anois uilig ag Agus tá mo chlann féin, tá Patrick agus Gerald agus Colm, tá píosa mór den domhan siúlta acu. Agus bhí, mar an comhbhairt sin, níl fhios cé méid áite tá glaoch orthu. Agus clann do chlainne, is dóigh, mar sin. Clann mo chlainne. Tá, tá, tá clann ag mo, mo, bail ó Dhia orthu thar barr. Clann, tá clann Teresa, tá siad thar a bheith go maith, clann Julie Mary, Lisa, tá, ach tá rudaí eile ansin isteach ina gcloigeann, ní leis an sean-nós is mó, tá sé, bhí iníon ag Teresa, bhí iníon ag Teresa, tá, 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 tá teach ósta thuas i mBleá Cliath anois, í féin is a boyfriend. agus bhí sí ar cheann na damhsóirí ó na leaids amach. Tá mé ag ceapadh go b'é Pat Kitchen a chaith mhúin corr-steip di, ach buíon iontach go deo damhsóirí. Iontach. Chuaigh sí suas ag an Oireachtas agus chuaigh sí, mo dhuine, cén t-ainm den leaid a bhí le, úsáid an leaid, leaid, Bhí sé le Riverbands. Is cuma faoi tú. Ach. Damhsóir ab ea? Sea. Ní hé Flatley é? Ní hé. An leaid a thóg over Flatley, cén t-ainm air? Ó, níl 'fhios a'm beo. Cén t-ainm a bhí air? An leaid, gcuimhníonn tú an leaid, leaid a raibh an ghruaig, an ghruaig. Éireannach ab ea? Sea. Leaidín as Ciarraí? Tá sé, ní hé Ó Sé anois é. Ó, nach b'é. Ní hé. Níl 'fhios a'm, by dad. Cuimhníonn tú. Ha? Ní hé De Gealaí ab é? Is déarfainn go b'é. Breandán De Gealaí Sé. ab é? Ó sea, fear an Mhullaigh Mhóir. Sea, go, sin go díreach glan. Agus bhí, bhí sé, bhí sé sin, tá 's a'd, bhí sé ar dhuine de na judgeanna agus ní bhfuair sí tada agus chaill sí an mhisneach ansin leis. Agus ní dheachaigh sí, bhfaca sí ní b'fhiú ach an-damhsóir. Nuair a bhíodh tusa ag damhsa, bheadh a raibh tú cineál ar aire, cé chaoi a mbíodh tú ag aireachtáil nuair a bhíodh tú ag damhsa agus an rith seo ag dul thríot? Bhuel, sé chaoi bhí sé, mar dúirt mé ar ball, tá sé ar nós abhainn a bheadh an t-uisce ag rith le fána inti. Bhuel, nuair a stopas an t-uisce ansin ag rith, tá sé rite amach as céimeanna. Ach má choinníonn an t-uisce ag rith, beidh an na céimeanna ag tíocht isteach i do cholainn. Gabhfaidh sé go barr baitil, mar a dúirt an seanfhocal, gabhfaidh sé go barr baitil suas i do cholainn agus tiocfaidh sé anuas agus nuair a thosós an t-uisce ag tíocht anuas le fána, tá sa réitithe, tá tú ag cur céimeanna isteach sa damhsa nach bhfeicfeadh mórán, ná, ná, tá céimeanna dhóibh féin iad sin, ach ní hiondúil go mbeidh mórán damhsóir sásta a chuid céimeanna a scaoileadh amach uilig, mar tá sé sa lá atá inniu ann, tá chuile dhuine ag goil ag piocadh suas corrchéim anseo agus corrchéim ansiúd agus sin é an chaoi a cheapfainnse a d'oibrigh sé dhom féin agus sin é an chaoi a cheapfainn a oibreoidh sé do dhuine ar bith atá ag damhsa go léir an phoirt. Gceapann tú bhfuil bealach ceart ann is bealach mícheart le bheith ag damhsa? Bhuel, is dóigh nach bhfuil ann ach aon bhealach amháin. Tá an, tá, tá an dream seo a thugann tú legs in the air orthu agus ní, ní raibh an sean-nós ag dul síos rómhaith leo sin mar bhí an sean-nós ag tógáil an phlaic amach as a, as a mbéal ach is iondúil anois Níl aon áit ar fud an domhain a bhreathós tú isteach nach bhfuil an sean-nós damhsa. Tá daoine ag múineadh sean-nós damhsa anois nach bhfuil ann ach go bhfuil cúpla céim foghlamtha acu féin, nó pé bith cé d'fhoghlaim iad, ach tá mise ag dul a rá aon rud amháin, nach bhfuil aon damhsa a fheicimse mise ar teilifís ná in aon áit eile nach. Capers mo chuid cosaí-sa tá fanta ansin agus le cúnamh Dé tá sé sin ansin agus beidh agus fear ar bith a chonaic mise ag damhsa níl aon cholm an rud sin a rá beidh sé tá sé scríobhta amach ansin. Aithníonn tú é? Aithneoidh mé gan dabht. Nach, nach, nach cumhachtach an rud é? Bhuel buíochas le Dia is cumhachtach agus buíochas le Dia an rud amháin tá sé Mar tá muid a rá anois, tá sé in ann dream óg a choinneáil amach as trioblóid. Má fhaigheann siad ceoltóir agus thosóidh siad amach, ní féidir leo stopadh agus ní stopfaidh. Mar buíochas le Dia, is breá an rud go bhfuil duine in ann a dhul amach agus siúl isteach, déarfaidh muid, Meiriceá nó ar fud, aon áit ar fud an domhain agus má fhaigheann sé téip nó í téip agus tosaí ceol go n-aimseoidh sé cúpla píosa damhsa dhóibh sin agus beidh sin ag breathnú air agus tógfaidh siad féin cúpla céim agus múinfidh siad an chéad cheann eile agus an chéad cheann eile. Sin luaíocht amháin atá fágtha agamsa amuigh tá súil agam go mbeidh dá ga agus agus sin é níl Níl mé ag dul ar chúl an chopóg leis, tá an rud ar bith a rinne mise, tá sé le feiceáil ar fud an domhain ansin. Tá. Bhí muid ag caint ansin ar baillín faoi geábh, geábh a raibh tú thuas i mBéal Feirste sula chas muid ar an ceamara chor ar bith. Sea. Mhiste leat Cuid den scéal sin a inseacht dhúinn Ó, beidh le di inseacht. The peacekeeper thuas san Ard. Bhí mé, bhí muid iarrtha go Comhaltas, bhí muid ar tour, bhí muid ar an mbealach ar tour goil anonn, tour, níl 's a'm i Sasana anois nó cén áit a bhí muid ag goil. Ach bhí mise ann agus bhí an crowd ceoltóirí uilig ann agus ar bus a bhí muid ag traveláil. Agus bhí chuile dhuine Úsáid ní raibh cuimhneach ar go brách an tsaoil, ní raibh muid ag cuimhniú ar tada trioblóid ná tada mar sin. Chuaigh muid suas ann le haghaidh píosa craic. Sna hochtódaí é seo? Sna hochtódaí, yeah. Agus chuaigh muid suas ann le haghaidh píosa craic is cuimhním go maith an áit is mó bhí cineál eagla ag duine a ghoil ná isteach ná Derry. Mar bhí an trioblóid ag goil ar bun ann agus chéad rud eile chuaigh muid an hall a bhí ann, hall community hall, sin an áit a bhí an gig ann. Agus bhí fíor slua daoine cruinnithe ach by dad nuair a chuaigh mise isteach ann bhreathnaigh mé as mo chionn agus bhí 3 roll, 3, bhí 2 dhoras, chaithfeá dhul thrí 2 dhoras agus bhí deilgneach taobh amuigh ann agus by dad bhí mé ag breathnú thimpeall mar go raibh cineál scáth, ní raibh 'fhios a'm sa diabhal céard a bhí ag goil ag tarlú. Ach anyways, thosaigh an chraic is cuimhneach liom dhul suas ar stáitse bhí gur curtha bhuel bhí an stáitse bhí sé leagtha suas air déanta amach as plywood agus tosaigh ní tseiceáil mise stáitse ná tada nach ionadh bhí mé cineál bhí beagán meáchan orm freisin tuigeann tú an t-am sin agus chéad rud eile Chuaigh mé, thosaigh an ceol agus ní mé théis anois, bhí Burke ann, bhí, bhí, bhí an-chrowd daoine, bhí, níl 'fhios a'm b'é PJ Phádraig Saor anois nó Marcus bhí in éineacht liom. Ceapaim go b'é PJ a bhí in éineacht liom, úsáid, bhí sé ag goil ar an tour é féin agus chéad rud eile uaidh, thosaigh an cheol agus thosaigh an chraic. Agus by dad chuaigh mise ar stáitse. Agus bhí P, bhí mé gaibhte thríd agus rinne mé cineál hop. Nach ndeachaigh mé síos thríd an bloody stage. Síos thríd an stage agus ní raibh soicind 'na dhiaidh gur thosaigh an crowd ag dul isteach doras agus amach an doras eile dúintear rith ó saighdiúir Shasana. Agus chéad rud eile, bhíodar ag caitheamh. Bhíodar ag caitheamh, bhí an, bhí an coach, chaith muid a ghoil amach ansin, ghoil amach isteach i gcoirnéal, ba gheall le crowd cearca muid, bhí cruinnithe le chéile istigh sa gcoirnéal seo go luíodar rudaí anuas, 's nach chuaigh muid amach nach b'é a bhí an an coach a bhí ann, cuireadh suas ar tyreannaí agus réitithe le haghaidh pléasc a thabhairt di. Agus sé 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 is mó a bhain caint asam bhí suitcase a'm, suitcase, bhí £500 a'm istigh sa suitcase. Agus bhí Peter Carberry, chuala tú caint ar an bpíobaire, bhí Peter Carberry é féin is a mhac Noel Carberry. So dé Michael crowd na fondúirí 's na ceoltóirí ach anyways feckin hell fé mar dhriall mé mo chúpla punt a thabhairt amach is chuaigh mé anonn agus bhí an doras oscailte is m'anam go bhfuair mé mo shuitcase. Rinne mé droch jab mar d'fhéadfadh sé a dhul suas pointe ar bith is muid a bhliúirt asunder. Ach cuimhneach liom Nora Butler de bharr cailleadh ansin í i mbliana ansin. Chuaigh an créatúr, bhí airgead aici féin fágtha ann agus nuair a bhí sí dian ar an rud nach collapse, nach thankáil sí amach ar ar an ar an sráid agus an tóilí fear a thug láimh dhomsa le í a phiocadh isteach ná sean Pheter Carberry, beannacht Dé lena anam, agus phioc muid suas í agus fé cé chaoi a bhí sé, scaoileadh, bhíodar ag caitheamh úsáid buidéal líonta le petrol agus chuireadar ceann acu isteach i jíp na saighdiúir agus bhí ceathrar saighdiúir, beirt ag tosach agus beirt ag deireadh agus chuaigh a gcuid éadaí ar fire agus d'iompaigh siad amach, bhíodar rolláil ar an mbóthar go chuireadar amach a gcuid éadaí. Ach thug mise mo £500 liom ar chuma ar bith agus Nora Butler, tháinig muid as cliar, tá 's a't fhéin cé thug cliar muid freisin. Chaith sé go raibh sibh scantraí. Á bhí údar againn air. Bhí na deich an bus a bhí tú supposed a dhul le túr eile inti, mar sin bhí sí líonta le adhmad 's le tyreannaí is le chuile shórt faoin domhan. Réitithe le haghaidh a lasadh. Ach bhí sé sin ar cheann de na rudaí is measa ach níl mé ag rá gur chuir, buíochas le Dia nár ghlan muid muid féin amach as, sílim nár tharla tada riamh. Agus céard a dúirt siad sa bpáipéar ansin? Bhuel, sé, sé, ach b'in, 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 b'in ag, ag an gconcert ansin, cúpla oíche ina dhiaidh. Oíche ina dhiaidh. Ina dhiaidh, bhí crowd, crowd mór cruinnithe ann. Agus bhí an t-easpag, cén t-ainm, Archbishop of, oh Jesus, cén t-ainm a bhí chor ar bith. Ach Protastún ansin a bhí sa Lord Mayor. Bhíodar féin ag an gconcert, dtuigeann tú. Agus cuimhneach liomsa, chuaigh mé suas ar an stáitse, casadh Peigín Leitir Móir. Agus cé thiocfadh aníos le mo thaobh ach an Lord, ach an sagart, Archbishop, agus nach dtáinig an Protastún, an Lord Mayor aníos an taobh eile dhom. Bhí mise istigh i lár báire idir an bheirt acu, agus is dóigh go bhfuil neart pictiúr dhó sin freisin tarraingthe. Ach anyways le scéal fada a dhéanamh gearr. Bhí muid ansin. Chastar Peigín Leitir Móir in éineacht liom. Níl mé ag rá go raibh an Ghaeilge rómhaith aige ag an bProtastún ach m'anam go raibh neart aige is aga. Ach sé an headlines a bhí sa bpáipéar agus bhfuil 's agat cén fear a bhí an páipéar sin aige anois, Marcas Ó Murchú, chuala tú fliúiteadóir. Bheadh bheadh eolas ag t'athair, Marcas Ó Murchú. Tá páipéir, cuid de na páipéir aige sin i gcónaí cheapfainn. Ach sé an, sé an headline a bhí sa bpáipéar lá arna mhárach, Van, Van, James Devane took the good and the bad together in Belfast. An good and the bad. Bhfuil 's agat, Protastún, Protastún agus Caitliceach. Ach. Gur thug tú in éindí an bheirt. Thug mé agus bhíodar ansin agus tá neart pictiúr dhó sin. Cheapfainn go bhfuileadar ag Marcas, Marcas Ó Murchú, mar is aige a bhí an páipéar a 'spáin sé dhúinn é. Ní chuile shórt anois a thairneodh an dá thaobh sin in éindí. Ní hé, ní hé. Agus nach gcaithfidh tú a rá gur fada ó bhaile chuaigh Peigín Leitir Móir. Nach ea? Go dtug sí, go dtug sí an práta san is an cairtéis le chéile thuas, thuas i mBelfast. Maith an ceann é. Sin siúráilte. Ach, ach, ah bhí, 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 bhí go leor, bhí go leor pointí eile ann. Bhí, bhí, uair eile bhí mé iarrtha go, suas go Baile Átha Cliath, Trinity College agus bhí muid suppose open air concert supposáilte a bheith ansin agus ó bhí an-chrowd daoine uilig damhsóirí is ceoltóirí as chuile chineál faoin domhan ach bhí muid 3 seachtainí ag dul suas ag Cultúrlann na hÉireann i Monkstown bhí muid ag dul suas ansin ag rehearsáil in éineacht go bhfaigheadh muid an nóta ceart le Marius Welding ó Van Morrison, bhfuil 's a'd, go mbeadh muid in ann an joineáil isteach ann, bhfuil 's a'd, sa gconcert a bhí le bheith i mBaile Átha Cliath agus thimpeall in Éirinn, bhuel, ach le scéal fada a dhéanamh gearr ar chuma ar bith, bhí muid 3 huaire a chaith mise dhul as Conamara, mar gheall ar chúpla focal. Is bhí Van Morrison supposáilte sé cinn d'amhráin a chasadh ar dtús. Á, mhac fear, bhí, bhí fear aige le haghaidh guitar a thógáil as a láimh a thabhairt back dhó, dhá bhfeicfeá. Agus Ní hé an hata hata céanna a bhíodh air. Bheadh fear ag síneadh hata aige agus chuireadh sé an hata eile ar a chloigeann ach ainm fágfaidh muid é sin mar atá sé ach bhí an chraic ag goil ar bun agus tháinig an oíche go raibh muid ar stáitse nó lá sa lá a bhí sé agus thosaigh Van Morrison thosaigh sé amach lena chuid úsáid chuid amhrán agus bhí an crowd taobh amuigh bhíodar bhíodar imithe fiú go bharr tosach féin is dóigh chuile shórt tógtha acu ach thosaigh Van ag casadh chuid amhrán go chéad rud eile nach thosaigh sléibhte aníos boscaí boscaí buidéil buidéil coke. Meas a bheith acu air. Go meas ní raibh an bhlas Ní chas sé ach 3 amhrán is bhí bóthar aige anuas anuas agus tú Bhí mise ansin le thíocht ar an stáitse ina dhiaidh di agus Burke ag casadh an cheoil dhom. Agus bhac deir deir mise mo fén bhaithis bhí mé ag súil le chuile phointe go bhfaighinn rab ann is go muid ach leis chéad rud eile rinne mise mo phíosa féin agus a leithéid de bhualadh bos Ní bhfuair aon idiot fuair mé thuas ann. Agus bhí sé sin do ach lá arna mháireach, sé an headline a bhí sa bpáipéar, Van the man was overtaken by the Vanny in Trinity College. Ceist amháin eile anois agam ort, a Shéamuisín, agus go raibh maith agat as ucht do chuid ama a thabhairt dhuinn inniu, ach sula scaoilfidh mé leat, caithfidh mé ceist eile a chur ort. Cén chomhairle a chuirfeá ar an dream óg atá, deir muid, duine eicínt a bheadh spéis acu anois a dhul ag plé le cúrsaí damhsa ar an sean-nós, mbeadh aon chomhairle a'd ar an duine sin? Bhuel, feicim, gach a bhfeicim anois dhóibh, go bhfuil dian, tádar dian, tádar déanamh togha. Bhuel tá an méid acu ag tógáil ach tá mé a rá leis an dream óg atá ag éirí aníos tá cuimhniú ar an sean-nós agus ar an damhsa mar is iondúil go maith le chuile dream óg go mórmhór tá an-tóir acu ar an damhsa ar an sean-nós. Bhuel sé an chomhairle a thabharfainnse dhóibh le cúnamh Dé dhá mbeidís in ann Even gan aon cheoltóir. Ghoil nuair a thiocfaidh siad ón scoil, ghoil agus beag an gá duit ceachtanna a dhéanamh agus má tá seomra ann ná even san áit a bheas Mam is Daidí ina seasamh, beidh sin ag breathnú orthu chomh maith is a bheadh audience. Tosaí ag déanamh cabhair mar ní dhéanfaidís ach jumpáil agus má tá an sean tape le Joe Burke nó le Johnny Óg, sean Johnny, beannacht Dé lena anam, ní fhéadfadh muid sean Johnny a thabhairt air go brách mar. Ní, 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 ní bhreathnódh Johnny isteach ar an mbealach sin, ná le Johnny Phádraic Phíotair ná lena mhac, Johnny Óg, ná ceoltóir ar bith. É sin a chur air agus má tá an ceol iontu, tiocfaidh sé isteach sa gcolainn, feicfidh tú má dhéanann siad 3 huair i ndiaidh a chéile an rud sin, feicfidh tú na steipeanna ag briseadh amach ina gcuid cosa. Agus ansin go mórmhór anois tá corrdhuine ag múineadh damhsa. Bheadh mo, bheadh mo chlann, mhúin, mhúin siad sin Gearóid agus Gerald, mhúin siad neart damhsóirí agus tháinig buaiteoirí amach as, as a gcuid damhsa. Ghnóthaigh beirt deartháir agus deirfiúr as Trá Bháin agus go leor leo, ghnóthaíodar, ghnóthaíodar amach damhsa. Agus tá, tá an stuif maith iontu agus beidh sé iontu agus mholfainn do ghasúir óga é sin a dhéanamh agus le cúnamh Dé, even nuair a fhásfaidh siad suas, ní bheidh aon suntas acu ar thada ar bith beo ach ar chailíní agus ar bhuachaillí le dhul ag cúirtéireacht leo. An damhsa an tríú rud ach fágfaidh muid é sin mar atá sé.